Sí, pero yo pensé que iba a salir ahí. Son los tigres. ¿Santo tigre? Bueno, damos inicio a la presentación del grupo número 1, que está compuesto o liderando Pablo y Mari. Buenas noches, mis hermanos, les saludo con la paz del Señor. A ver, ¿cómo estamos? Parece que falta cena. Hermana Yoli, ¿hay cena? ¿Hay cena? Bueno, hermano, lo que le falta comer, por favor, a la cocina. A ver, otra vez, ¿cómo estamos? Bueno, vamos a empezar nuestra presentación. Presten mucha atención. Bueno, nosotros nuestro texto bíblico que elegimos y que nos identifica, ahí le voy a leer, que está en Salmos 17:5. Al mantener mis pasos en tus huellas, no llegarán mis pies a vacilar. Amén. A nosotros nos representa el color azul. Bueno, también vamos a presentar la mascota. A ver, música. Nuestra mascota, sea bienvenida, vino desde el cerro. Desde el cerro. Dice que se llama el macho alfa. Bueno, ahí va a ser un bailecito el macho alfa. Nuestra bandera. Nosotros nos llamamos jóvenes dejando huellas en Pozuelos. ¿Cuántos van a dejar sus huellas aquí en este lugar? Y va a ser en estos días va a ser algo grande, Dios, que no nadie se va a olvidar y como dice, va a haber milagros, va a pasar muchas cosas. Mientras más lo creemos, así van a suceder las cosas, ¿sí? Amén. Bueno, mis hermanos, les vamos a presentar un número, una canción. Espero que nos acompañen con las palmas y con los pies, ¿no?
A ver, ¿cuántos trajeron sus manos? A ver, sus pies. Bueno, mis hermanos, yo les voy a presentar a mi equipo. Como observan, cada uno tenemos una identificación. Les voy a presentar a mi equipo, que está conformado por Daniel Borja. Un aplauso. Por Milena Carrillo. Un aplauso. Por Mónica Flores. Por Guti Condorí. Por Marisola Ucapiña. Por Giselle Morales. Y Luciana Cruz. Este equipo está liderada por mi persona. Yo me llamo María y mi esposo Pablo. Bueno, vamos a cantar una canción que es muy hermosa y espero que nos acompañen con sus voces porque creo que nadie es mudo, así que por favor aprovechen el momento que es un momento único, porque como estos momentos no se va a volver a repetir, así que lo disfruten, hermanos, y pase lo que pase, a seguir adelante, ¿sí? Bueno, vamos a cantar El amor de Dios. ¿Cómo es el amor de Dios? ¿Cómo es el amor de Dios? ¿Sabes cómo es el amor? ¿Sabes? El amor de Dios Es maravilloso, el amor de Dios. Es maravilloso, el amor de Dios. Es maravilloso. Cuán grande es el amor de Dios. Cuán alto que no puedo ir arriba de él. Tan bajo que no puedo ir debajo de él. Tan ancho Dios. Un fuerte aplauso. Ahora, vengan más para acá, por favor. Los tigres. Si llegan a ganar, prometen torta para todos los hermanos. Hola, Guti. Hey. Bueno, muy buenas noches a todos. Bienvenidos en primer lugar a este encuentro juvenil que estamos acá en Pozuelo, reunidos en este día. ¿Sí? ¿Cuántos están a ver contentos, agradecidos con nuestro Padre Celestial por estar en este lugar? ¡Wow! Amén, ¿verdad? Pues somos afortunados, ¿no?, de poder estar en este lugar, de poder estar presentes. Bienvenidos, sí, a todos mis hermanos que están en esta noche presentes. Nosotros, nuestro texto bíblico que nos representa es de Josué 1:9, ¿sí? Dice, mira que te mando que te esfuerces y que seas
valiente, no temas ni desmaye, porque Jehová tu Dios estará contigo en donde quiera que vayas. ¿A cuántos nos gusta ese texto? Nos anima ese texto, ¿no? Y más aún para los jóvenes, ¿sí? Que están en el camino del Señor, en esta etapa de la juventud, ¿verdad? Nuestro Padre nos manda, que nos dice que nos esforcemos y seamos valientes, ¿verdad? Que seamos valientes y que no temamos, dice, ¿no? Las cosas que puedan venir, porque Jehová nuestro Dios está con nosotros. ¿Sí? Ahorita Winnie, Tiger nos visita. Nos visita Tiger en esta ocasión acá en Pozuelo. Lo tuvimos que traer desde la selva, ¿sí? Fue un poco difícil hacerlo llegar por acá porque vieron que se puede apunar. Bueno, le tuvimos que dar té de coca y ustedes ya saben todo eso, ¿verdad? Para que no se apune, si no el tigre se nos muere acá, ¿sí? Llevamos al oculista también porque no veía bien y bueno, nos recetaron unos lentes también, ¿sí? Así que está nuestro tigre, ¿sí? Representándonos. Y también tenemos nuestra bandera. Acá está nuestra bandera. Somos los valientes, ¿sí? Somos los valientes, a ver. Somos los valientes, ¿no? Esperen ahí para que la gente lo pueda apreciar, pues. Hagan pasear, ¿no? Bueno, ahí para que vayan conociéndonos, ¿sí? Y bueno, después vamos a cantar una canción. ¿Dónde está mi hermano Orlando? Que mi corazón sea un templo de ti, Señor, y por siempre seas tú mi fiel consolador. Quiero que mi corazón sea un templo de ti, Señor, y por siempre seas tú mi fiel consolador. Alzo mis manos, te alabo, Señor. Alzo mis manos, te adoro, Jesús. Alzo mis manos, te alabo, Señor. Alzo mis manos, te adoro, Jesús. Quiero hacer siempre tu voluntad. Quiero hacer siempre tu voluntad. A ver, grupo. Que mi corazón sea un templo de ti, Señor. Siempre seas tú mi fiel consolador. Quiero que mi corazón sea un templo de ti, Señor. Y por siempre seas tú mi fiel consolador. Alzo mis manos, te alabo, Señor. Alzo mis manos, te adoro, Jesús. Siempre tu voluntad. Quiero hacer siempre tu voluntad. Muchas gracias, mis hermanos. Bueno, y por último les voy a presentar a cada uno, ¿sí? Los integrantes, los afortunados de ser tigres. Primero acá la mascota la tenemos a nuestra hermana y pequeña Sayel. A ver, Sayel, date una vueltita por allá, que te conozcan, saluda un poquito. Ya sé que estás apunada, pero no es para tanto, ¿ah? No seas tímida, dale, saludad. Ya sé que los hermanos son morochos por acá, pero no importa. Saludá ahí. Bueno, ahí para Sayel, sí, ahí para Sayel. Bien, ahí. Después tenemos ahí a nuestra integrante, a Ivana Aucapiña, ¿sí? Ivana Aucapiña, salí, saludá, no seas así, ¿sí? Después tenemos a nuestro hermano Orlando también, ahí a nuestro hermano Orlando. Oh, muy bien, hermano Orlando. Nuestro hermano Ángel Hacho, que nos visita desde la provincia de Santa Fe. También tenemos ahí a nuestra hermana Elba, también Elba Charcas, ella viene del Santiago del Estero, ¿sí? Tenemos también a nuestro hermano
Walter, ahí para Walter que nos visita del departamento de Cochinoca. También hay a nuestra hermana Patricia, nuestra hermana Patito, ella es de Buenos Aires. También está nuestra hermana Adelma Cruz, ella viene desde Rosario, la Rosarina. También está acá nuestras hermanas ahí que se van a presentar, ellas son Celeste, que nos está visitando desde Tunuyán, Mendoza. También tenemos por último a nuestra hermana Eva, ella viene de Estados Unidos, nos está visitando. Y bueno, por último me presento así, mi esposo Luis Laureano, ¿sí? Más conocido como el Travieso, ¿sí? Más conocido como Travieso. Y bueno, mi nombre es Mabel, yo soy de Bolivia. Bueno, hermano, eso es todo por hoy. Sí, muchísimas gracias. ¡Se me va el fuego! Y ahora también vamos a hacer la presentación de nuestra bandera. ¿Qué color son del hermano Bautista? Azul. ¿Dónde está? Texto bíblico y el nombre de nuestro grupo. Bueno, ahora voy a presentar a cada uno de mis hermanos que componemos el grupo. Está nuestro A nuestro hermano Lino, que es nuestra mascota, que pase a ver adelante. ¡Vamos, Lino! ¡Vamos, Lino! A nuestra hermana Nimia. A nuestro hermano Leo. A nuestro hermano Bautista. A nuestro hermano Nahuel. A nuestra hermana la Reina. A nuestra hermana Liz. A nuestra hermanita Helen. A nuestra hermana Mirta. Y a la más pequeña Daniela. Mi nombre de mí es Daniel, para que todos me conozcan. mi mamá es Liliana. Pueden decir ¿Cómo ese mono está enamorado? Descanso verás, me tienes en tus manos sin dejar caer mi corazón, roba así mi respirar, podría entrar más profundo ya. ¿Cómo puedo estar aquí y no sé motivo por ti?
Ser mejor que ellos. Es lo que quiero. Es Como van a ir, como ustedes pueden observar, con unas vinchas. Y bueno, ahí también trajeron a la mascota, ¿sí? Bueno, así de esta manera vamos a empezar, ¿sí? Para empezar vamos a presentar al matrimonio de los Loritos. A ver. Carmen y Nelson, acá, ¿no? Así, de esta manera ellos están haciendo, ¿no? Los líderes de este equipo, ¿sí? Así que ellos son Carmen y Nelson que están liderando el equipo verde, ¿sí? Bueno, ahora vamos a presentar a los integrantes. ¿Cuántos estamos deseosos? Así que bueno, vamos a presentar en primer lugar a Berenice, ¿sí? Que desde la Quiaca haciendo acá en esta noche su presentación, ¿no? A continuación vamos a presentar a Lucho Cobar, con ustedes Lucho Cobar que nos está visitando, ¿sí? Así que bueno, acá Lucho Cobar. Bueno, a continuación también vamos a conocer con todos ustedes Magalí Champa, el equipo verde. A ver, esa actitud muy buena, ¿eh? Bueno, también vamos a presentar a Jocelyn con todos ustedes, Jocelyn, ¿sí? A continuación también a David Borja, que viene desde ya, bien, conozcan a David Borja, ¿no? Acá está haciendo su presentación. Ah, bien, ahora vamos a conocer con todos ustedes Peronia Coria. Ahí está, ¿no? Ahí está nuestra hermana Peronia y Miriam, ¿sí? Miriam con todos ustedes esta noche, ¿no? Así de esta manera estamos presentando, ¿no? Así que qué lindo, ¿no? Poder estar acá junto a todos ustedes desde los diferentes lugares que nos están visitando, ¿sí? Bien, ahora vamos a dar lugar a nuestra hermana Carmen, ¿no? Que ella va a estar acá presentando el versículo que va a identificar al grupo, ¿sí? Muy buenas noches a todos. Bueno, el versículo lo tenemos en el libro de los Salmos 138, versículo 8. Jehová cumplirá su propósito en mí. Dice, oh Jehová, es para siempre, no desampares la obra de tus manos. Ahí nos está diciendo que el Señor va a cumplir su propósito en nosotros. Es por eso que nuestro equipo se llama Llamados con un propósito. Bueno, a ver, un aplauso para el equipo Llamados con un propósito, ¿sí? Así de esta manera están presentándose acá junto a ustedes, ¿no? Acá en Pozuelo, ¿no? ¿Quién iba a decir, no? Que íbamos a estar todos acá, ¿sí? Bueno, como todos ustedes ya pudieron observar, este equipo se distingue de color verde, ¿no? A ver, el equipo verde. Bien. Bueno, ahí vamos a pedir acá a nuestro hermano. A ver, a dar una vuelta, todos presentando la bandera, chicos, todo el equipo. Dar una vuelta, presentando la bandera. A ver, dale, sale el equipo verde, ¿sí? Ellos están haciendo la presentación de su bandera, ¿no? Que ellos están acá durante toda esta noche y bueno, mañana también acá haciendo
ahí con la mascota, ¿no? Que él dice, bueno, yo. Bueno, ahí está, ¿no? Nuestro hermano Nelson. ¿Sí? Bueno, así de esta manera, ya como todos ustedes vieron. Bueno, a continuación, también vamos a hacer la presentación de un número para todos ustedes, ¿sí? Así que voy a pedir, por favor, mi hermana, si puede correrse un poquito más las sillas, por favor, que nos necesitamos un poco de espacio, que vamos a hacer la presentación. Sí, ya le pasé. Así que bueno... Para esperar, sigo adelante, yo soy imparable, no miro atrás. Es el momento para empezar. Yo me conecto, me lanzo al viento que me llevará. Haré tu fuego como un relámpago. Tú eres mi impulsor. Enciende tu pasión, y haré mis venas a mi corazón. Mi vida, tú eres mi impulsor. Para entrar en frecuencia y conectarnos a lo que hay que alcanzar. Tú eres el motor, la potencia. Si tenemos tu presencia, no existe nada que nos pueda parar. Eres el llamado para el que fuimos creados, que el mundo entero te llegue a conocer. Como rosa renovada y por eso somos impulsados y para siempre que él va a permanecer. Abre tu fuego como un relámpago. Tú eres mi impulsor. We'll be right back.
Thank you.